apho you've just mentioned into yobana nizokuthi apha ngoku kumuntu who is listening at home into Yes. yobana it's not like into yobana if you decide not to take or not to partake in drugs, Yes. there is something wrong about you. Yes. How do we do as programs? Do you guys go to people? Do you visit people? Ezindaweni abahlala kuzo and nibe ne-campaigns enizenzayo or nenza ngoluphi uhlobo? Thank you, Toma. Yes, we do. For example, we do go to schools. Sidibane nabantwana. Siyayenza i-workshops. Sure. Siyayenza i-dialogues. So we also do go to clinics. Siyenza awareness campaigns. We also do go to communities. We arrange with community and then we gather a meeting with the community because the parents also have to know about this. They have to, sometimes we'll have topics like the signs that uba umntana wakho has started using. You have to know this, you see. So izinto ezinjalo, we speak to the parents ba, okay, know this. If your child is noticing that umntana wakho ukanje, then iba conscious ukuzame uthetha naye. If umntana wakho, okay, awukho sure if uzokwazi uthetha naye, maybe he's not going to tell the truth. Try to bana umnikeze to someone omaziyo uba ueasy. Ukhona la makazi lula, ukhona la malumu lula. Uyayazi ba, okay, if uthethe nalona, definitely uzoyithetha inyani ba, oh yes, I did partake into something like this. And then uyiqale kwangoku isencinci because it's better to bana uyeke kwangoku kusekutsha. Yes, than uba uthi ungene deep into i-drugs. So siyazenza ke i-programs. So you wanted to rope in just after aphiwe egqibezela. Khangene ma'am. That's one. Benzama nje uvula ingqondo ulutsha lwangoku. Ngaphambili phayana bekunzima noya kwi-tertiary institution. Sure. Kwakusiya abantu abakwaziyo uafforda and there were few tertiary institutions ezazithatha thina abantu bamnyama. Sure. And uba awuyifumananga ibhasari kwakuba nzima, but kumandi ngoku. Abantu bathetha ngo-NSFAS. Kumnandi. Ngaba lo NSFAS omnikwayo ngoba ufrike ngaye uzivise kamandi ngoluphi uhlobo. Akathi fowukhasa kule nto uyifunayo inqanelweyo iyimfundo. And then ithini ngoku i-reflection yaba bantu babelwele le mfundo ibhetere. Anisenza ngolu hlobo lutsha lwangoku. Ndiphinde ndibuye msasazi wam ndithi kubazali masingabaleki ukujajwa ngabantu. Yambona lo mntana ungenile kwezi drugs. Woyika into yoba le fani yakwabanibani, lo mzi wakwabanibani, sawuhlazeka uba sayivuma into yoba umntana wethu ulapha. Aye eseyela umntana. Iba zii-signs nee-symptoms nje ezimbalwa. Akakabi. Uzawuphuma engena akakuthandi uhlala nabantu. Okay. Akulalwa yena uyavuka, uyakhuthala, uyasebenza. Uyathi ubumgqibele neteki ethile akasenayo, unefowuni akasenayo, asoloko yena yakhe into ilahleka. Zii-signs ezithi iba cautious, iba khona into oyibonayo uba ukhona umzila wale nto ihanjwayo. Uyalahlekelwa, uyathini, yena angalahlekelwa zimpahla, alahlekelwe zizinto. Zali into yoba ingakhona into eyenziwa ngumntanam. Uyasebenza, kulelwe nje wenza enye into. Uthetha nomzali ke oyaziyo le ndlela. Okay. Wayibona. Okay. So zikhona ziyenzeka but iba ne-smart way sumngxolisa. Thetha nje naye ngendlela erayithi. Ubuze uba ikhona ingxaki na. Ufuna kuthweni. Ba-manipulative. Thetha le namhlanje and uza kweza goals zenu beninazo ngelaa xesha ebengekangeni. Abone ndizawufunda, ndizawuqhuba imoto, ndizawuthi ndijonge ukuthi. Sure. Kanti ulalise ingqondo yakho. Mnqande, sukoyika. Xa ubona anganabo nobundlobongela kwalapha kuwe. Sukoyika ke ngoku ukuthi feyisana nale ngxaki unayo. Ndiyakubona uba unayo ingxaki.
ukumshawuta akuzukunceda nto Sure. because uyamthuma ngoku into yoba makabheke phambili. Yehla, ndiba kule level akuyo, umbonise qha into yoba ingathi ngokuphuma mani kule nto. Ndiyayibona uba iyakwenzakalisa ngoku. Up until umxelele into yoba xa uredi undixelele into yoba yintoni nawe, yiza kum ndithethe nawe. Because ukungxola uyamtyhala, ubheka phambili. Mamzo, this conversation is very much sensitive and it's ifuna ingaske Broad. kuthiwa sinexesha very much broad. Yeah. Ndiyafuna si-continue shana, but we'll talk about that off air. Ndiyafuna ke ngoku because we are only left with 3 minutes. Into yobana if kukho umzali who is currently experiencing the same thing at home at this particular moment, niyabakhetharisela abazali bona? Yes. Niyancokola butshilo kanene. Ndiyamthanda Yeah. umzali avizithe, sibonane atsho mhlawumbi zintoni iimpawu azibonileyo because we And also assist umzali. Yes. Because I'm a firm believer, Mama, into yobana, it also affects umzali emotionally, Yes, mentally. You're right. Yes. Mm. So do you guys have sort of your counseling things for abazali so that they can gather strength sokubana bakwazi ufacana with this challenge pha ekhaya? Yes. Ngoza kwethu apha msasazi wam, we also siyabafuna abazali abanjalo. Yeah. So that sizoba ne-support group zabantu abanjeyana. Then we also bring, xa sinalo ithuba, abantu abathi bendihambile le ndlela ndisukile kuyo. Sikhona singabazali abathi sinabantwana abasuka apha, baphumile kule ndlela, indlela esibatrita ngayo senza njani. Masigqibezeleni, guys. And xa sigqibezela ndiyafuna sike sinike umphulaphuli mhlawumbi into yobana if they want to access your services pha esinoncedo treatment and aftercare center, benza kanjani na? Otherwise ayipheleli apha, sizawuqhubeka with this conversation because this is very much but it's just that we don't have time. Yeah. How do we get hold of you guys if we want to access your services? Sinayo i-WhatsApp group. It's 071 916 2246. Ndiyayiphinda, 071 916 2246. That is our WhatsApp group. Okay. Xa ufuna usifowunela, it's 066 16 11 826. Ndiyayiphinda, 066 16 11 826. Sinayo i-email address, Okay. uncedolutsha@cyc@gmail.com. Siyafumaneka kwinkonzo yamatshetshi St. Cyprian Anglican Church, Church Street, eNgcobo. Block number 1, iofisi yethu, singuSinoncedo Treatment and Aftercare Center. Just Group. just have one, just group one of question, social Mamzo. workers. Yeah, just one more, Mamzo. Ndise Queenstown. Ndiyafuna accessa i-services zenu anizi expand except Ingo Sisiqalo esi. Sisiqalo. Ngoba silapha ngoku sizazisa ebantwini, then when we see i-demand yabantu, Sure. then we'll extend ke ngoku to ezinye iidorobhu because mainly ngoku siseseNgcobo, then sijonge ubheka phambili, sisebenze nazo iNgcobo and surroundings, sijonge ubheka phambili. Mna Mondezini from Sinoncedo Treatment and Aftercare Center. Masibulele mama ngexesha lakho. Nkosi, msasazi wami. Aphiwe Madolo, masibulele nakwesi ngexesha lakho nabanye ke Thank you. abantu bengekho. Guys, andifuna uzwane zothubana baningobani namagama. Jabulisana bazifihle, baziveze. Nasi isikhulu sethu senior social worker yini. Shana kutheni ungafuna uveza? Otherwise siyabulela kakhulu enye sayithetha off air. There was uNomondezini as well as Aphiwe Madolo from Sinoncedo Treatment and Aftercare Center. Besincokola ke namhlanje phansi kwesihloko sithi ke Quit Drugs and Choose Life. Bayibalisile ke bayicacisa into yobana ke zeziphi ezenzekayo phaa eSinoncedo. If ke you want to access them, I will definitely give you i-contact details zabo. Imizuzu masenzi beyi-5 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yaka 11 o'clock. Ayanda Mpatalala is on standby to make sure into yobana usiphathele indaba
pha ke ngentsimbi yaka 10 o'clock. Still to kwamka lapha enkqubeni, we have Yolisa Magabile. She's currently based in Johannesburg. She's a medical scientist. Sabesinokola ke phantsi kwesihloko esithi New Medical Advancement in Children. Awufuna into yobana ke mawubuza uphosa. What's for lunch pha ke ngomkhono phambi ko-12. Can save the number so long. It's 0738491740, 0725145381. But yonke le nto thina sawuyenza right after this.